Kümtsülau alokivi pethasü ani. Lukhi atsala 19, 2023. Ishi Russia ngo Ukraine ghushi sütsa kithe eno akhoto sütsa kithe khami pini shiani. Lukhi atsala 18 lo Serbia ghakhu President Alexander Vucic no Russia ghakhu vilo pikeu no, itihiye ni ghakhumi pesü no ghakhu ghushimi qo ghola tsükha no Ukraine sasü aghushi penike ghenguno kukivile ipi. Itaghi pano pikeu no, Russia ghakhu no Serbia ghakhumi qo Russia ghushimi shipeni shikeu ghenguno media lono website kutomo tsükeu ye Serbia President no Russia yepika ighono akipimi tsü ipi. Lukhi atsala 18 lo Indian Express sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Gujarat State Narmada District Dhavalveer Village ipi keu lo kiptimi lakhi ampe 56 shiakeu Mashiram Kaila Vasava ipi keu no, pamu no palu lo tomato kitila holve tsükeu ghenguno, pamu Kashiram Vasava ye chaku no chekhipithive ipi. Eno apu thivekeu no pu no, paikhavilo no police qo lau asütsa tsü ipi. Eno Mashiram Kaila Vasava ye police qo no kaghalvai ipi. Lukhi atsala 17 lo The Print sütsa kithe no pikeu no, Lukhi 17 lo Sikhism yekulumi Khalistani supporter ipi keqo no Australia ghakhu Victoria State Carrum Down phughelo Hindu temple lakhi Sri Shiva Vishnu Temple ipi keu ye shipsa vatsai ipi. Lukhi atsala 18 lo Brazil President no pikeu no, EU Guard shiakeqo ngo Presidential Palace Guard shiakeqo timi 400 hipaqo ye EU Guard shipemo veni ipi. Kughengu panongu no Lukhi 9 lo lachile akemiqo no New Presidential Palace hiyam shipsa tsakelo guard hipaqo no khemlave eno khunoqo EU President lakhu lachile anikeno timi tipaqo ghola tsükha aghi kepu tuani ipi. Lukhi atsala 17 lo Times Now sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Kerala State Paravur Town lo restaurant lo ano lo tughu süve tsükeu ghenguno timi 35 ye süve eno Ernakulam District lo shikipiviki kututa lo ngovai ipi. Eno ilimi lakhi ampe 19 shiakeu aji Anjushree ipi keu ye shikipiviki lo nurse qo no aloshi juktom lakeu ghenguno thive ipi. Eno restaurant tipau ye license lo khavatsai ipi. Eno timi hospital lo ngokeqo hami ye aküxü pulu movai ipi. Lukhi atsala 18 lo Ukraine ghakhu capital Kyiv phughelo Ukraine itimi qo vu akiphiki kindergarten khala lo Ukraine vu helicopter lakhi ye accident shive ipi eno timi 16 thivai ipi. Eno thivekeqo dolo kini ye itimi ye ipi eno panongu akichiu ye Ukraine ghushimi top officials qo ke ipi. Eno thivekeu lakhi ye Interior Minister Denis Monastyrsky ipi. Eno paye ampe 42 shiaphi ipi. Lukhi atsala 18 lo World News sütsa kithe lono Supreme Court no pikeu no Afghanistan ghakhu Kandahar phughelo Taliban ghushimi mqo no angka lono timivu poisa eno anemgha luvetsü chekeqo eno puka chekeqo timi toku ye Ahmad Shahi Football Stadium lakhi lo aghime tsüvai ipi eno timi bidi ye au ghi thavatsai ipi. Lukhi atsala 18 lo Reuters sütsa kithe no pikeu no, Lukhi atsala 18 lo Indonesia ghakhu Sulawesi Island ipi keu lo 7 magnitude lono aighi ithakeu ghenguno aki kutomo shipsa vai ipi eno timi khije thiva kelo eno aki alu khije shipsa vekelo pisümo. Lukhi atsala 17 lo Ukraine President Zelensky nipu Olena Zelenska no Switzerland ghakhu Davos Town lo World Economic Forum Annual Meeting küküptsa lo aghakhu sakiphemi qo ngo kinimi 40 kishimi qo vilo khunji keu no Ukraine ghakhu aa lakhi ngo aloshi ngolu kepu aa kühavai ipi. Tighenguno kimiye no New Ukraine ghakhu kuputsüni ma ipi. Lukhi atsala 17 lo Reuters sütsa kithe lono European Union Commission President Ursula der Leyen no Ukraine President Zelensky nipu ngo European Union ghakhu qo vilo pikeu no, ningu European Union ghakhu qo no Ukraine ghakhu aghushi hipau lo kuphu nani ipi. Lukhi atsala 17 lo Reuters tsa kithe lono Kazakhstan ghakhu yepeka no pikeu no, ni ghakhu Kazakhstan no Russia ghakhumi ado kusho ngo vekeqo ye puni shivai eno ni ghakhu lo ado kusho ngo nani ipi kemu itihi aye zagha uno ngo pen shimo vai ipi. Atsa kithe no pikeu no, Russia ghakhumi kiptimi kutomo ye Ukraine ghakhu sasü aghushi shimo keu uno Kazakhstan ghakhu lo ngo khani ipi. Lukhi atsala 18 lo Reuters tsa kithe no pikeu no, Saudi Arabia ghakhumi aje kipimi kinimi lhidi kishimi lakhi Musharraf bin Ahmed Al Ghamdi ipi keu no, lukhi atsala 8 lo Saudi All Star 11 PSG lo Ronaldo ngo Messi football kiven keu join shikeu uno ticket ye poisa crore 22 lo khuve ipi. Lukhi atsala 18 lo Gambia President Adama Barrow no Reuters tsa kithe lono pikeu no, pano ghakhu Gambia ghakhu Vice President Badara Alieu Joof ipi keu ye India ghakhu lo ighi kelo aküsü lakhi ghenguno aküxü kahave ipi. Paye ampe 65 shive no thive ipi. Lukhi atsala 18 lo CNBC sütsa kithe no pikeu no, Canada ghakhu no aghushi yeghi kulu armored vehicle ipi keqo Ukraine ghakhu tsüni pi khatha vekeu ghenguno Ukraine President no Canada ghakhu President Justin Trudeau ye shikimthi tse ipi. Ishi sütsa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.